Ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus thiab tsoom niam los tsoom txiv los rau nej tej yawg koob pog koob no yog nej txhua txhua tus rau nej tau saib pom thiab tau paub txog uas tsob txiv ntawm no no ces nej pab qhia rau kuv thiab os. Hnub no tsob txiv no nws nyob tau thaum kuv daim teb rau teb pob kws pem no ces ua tau muaj li xya yim lub xyoo txog 10 lub xyoo no tab sis nws kuj tsis tau muaj tsob txiv no li na, tab sis tsob txiv no kuj muaj nyob ntawm no thiab tab sis nws tsis txi li os. Ces nyob rau xyoo no ces nws ho txi tau ib co txiv uas zoo li no na yom, nws ntev zoo li no ces kuv kuj tsis paub tias yog txiv dab tsi thiab no ces kuv thiaj muab thaij coj los tham qhia seb nej txhua leej txhua tus tsoom niam tsoom txiv tsoom hlob los yog tsoom niam ntxawm txiv ntxawm nyob rau teb chaws Nyab Laj los Amelikas mus rau thaj teb txhua txhia qhov chaw leej twg pom thiab paub txog tsob txiv no los ho qhia rau kuv paub thiab ho nrog kuv nias ntawv, nias ntawv tuaj rau ntawm lub YouTube no kuv thiaj paub tias tsob txiv no yog txiv dab tsi thiab. Rau qhov tias kuv ib txwm ua daim teb ntawm no ces ib txwm kuv nyob ntawm no tab sis kuj tsis paub thiab tsis pom txog tsob txiv no txi li, tsob ntoo no txi li na, cov nplooj mas xim xim thiab zoo li no xwb kuv xav tias ntshe tej zaum nws tsis paub txi li yom. Cov nplooj ntawm no ces nws kuj zoo nkaus cov niag nplooj ntoos npeeg thoom xwb na, cov nplooj ntoos hum xwb tab sis tsis paub tias xyov tias cas nws txawm cia nyob rau xyoo 2021 no ces nws txawm cia li txi ib co txiv ntev ntev zoo li uas txiv tob lob tiam sis nws kuj tsis yog txiv tob thiab na yom, tsis paub tias txiv dab tsi li. Kuv tau pom tsob txiv no mas ua rau kuv kuj txhawj xeeb kawg nkaus li thiab na, rau qhov tias nws nyob tau ntev niaj ntau xyoo los nws kuj tsis txi tab mas nyob rau xyoo no mas nws ho kuj txi li no thiab no ces los nyob kiag ntawm kuv ntug teb thiab no ces kuv thiaj tau muab thaij los coj tuaj rau nej txhua tus xauj thiab nej puas paub txog tsob txiv ntawm no. Yog leej twg paub txog lub npe thiab hu txiv li cas no los ho kuj nias ntawv thiab sau ntawv rau kuv uas kuv paub txog thiab tsob ntoo no ho muaj lub npe hu thiab yom. Muaj coob coob tus cov niam tais los yog cov phauj los cov yawg laus los tej me tub me nyuam dhau kev ntawm no ces ntawm kuv daim teb no ces lawv tias koj tsob ntoo tom teb cia li txi ib co txiv uas ntev ntev thiab nkhaus nkhaus zoo li kub nyuj lawm no ces cia ua rau kuv txhawj kawg thiab kuv hnov dheev ces ua rau kuv txhawj heev li thiab kuv tias tsob ntoo ko ib txwm twb tsis txi li na cas xyoo no ho yuav muaj li uas lawv hais. Kuv nyuam qhuav tuaj cog pob kws tau li ob lub hlis no twb tsis pom txi, ob lub hlis ntau no mas tsis pom txi thiab tab sis mas kuv ntshe tuaj tsis nco saib los yog li cas kuv rov qab tuaj txog ces txawm kuj txi cov txiv zoo li no thiab loj thiab ntev zoo nkaus kub nyuj li no ces kuv thiaj tau hnov cov phauj los cov niam ntxawm niam tij ntawd hais li ntawd ces kuv xav tias ntshe tsuas lam hais xwb no tab sis hnub kuv thiaj tuaj txog ntawm kuv daim teb no ces nws muaj tiag lauj. Nws kuj tau txi ib co zoo li kub nyuj thiab cov hnub hauv zoo nkaus li txiv tob thiab tiam sis mas nws tsis yog hmab nws ho yog ntoo thiab no ces ho ib qho uas txaus txhawj thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Raws li nej pom cov nplooj ntawm no mas zoo nkaus cov nplooj di nplej na yom. Tsob ntoo no kuv xav tias ntshe ib txwm yog di nplej xwb no tab sis mas yog kuv pab nyob laus no thiab nug cov pog cov yawg txhua tus nyob ntawm no kom lawv tias di nplej ib txwm tsis paub txi txiv thiab no de cov nplooj los lawv xauj xwb no ces lawv kuj tias yog di nplej xwb no yom. Tab sis mas tias cas cov ho txi tau cov txiv nkhaus li no thiab no ces kuj tsis paub txog lub npe ces ua ib qho uas tias 21 no txawv txawv ntau yam tej txiv ntoo tej ntoo tsis txawj txi txiv ces txawj txi tag lawm thiab ces ua rau peb cov me nyuam los kuj muaj kev txob kev txhawj ntau txhua yam thiab no ces nej txhua txhua tus tau pom raws li no los nej ho pab sau ntawv, sau ntawv los ho pab qhia rau kuv paub thiab na.